Komið sælir ánda góður við hjartalega velkomin. Já, góða kvöldið. Við hjartalega velkomin í beinu útsendinga á Valur TV. Framundan leikur Vals og IBF í Ólisteild Karla. Síðasti leikurinn, eða síðasti umferðin í Ólisteildinni. Áður en við förum í jólafrí. Arnanda Arnarsson heiti ég og með mér engin annar en Maxim Akbachev. Sælar. Eins og ég greindi frá áðan leikur Vals IBF framundan við unnum EMN með 3 mörkum 30-27 í fyrrumferðinni en við erum í smá holu þessa stundina búin að tapa 2 leikjum í röð gegn fram á stjörnunni gegn botnliðunum en hins vegar IBF búin að vinna að minnsta kosti 1 ef ekki 2 leiki í röð Já, 2 leiki Já, eftir tapið á móti FH hafa þær allavega unnið 1 og ég veit ekki held 2 Þannig að þetta úrslita leikur það, hvort liðið fyrir deildabikarinn, milli jól og nýjás. Við erum í 5. seti, EMN í 4. seti, við erum einu stíu eftir þeim. Held ég. Nei, það jafnt á stíum. Það jafnt á stíum. Nú ætla ég að byrja Maxim Akbachev að fara yfir hérna lið EMN. Já, markmennin eru Kolbeinn Aron, Ingi Barnason og Andri Ísak Sveifússon. Magnús Stefánsson. Agnars Mári Jónsson, Dagur Arnarsson, Sigurbergur Sveinsson, Brynjar Karl Óskarsson, Darri Gylfason, Elliði Snær Viðarsson, Friðrik Hólm Jónsson, Daniel Örn Griffin, Ágúst Emil Grétarsson, Kári Kristján Kristjánsson og Grétar Þór Eyþórsson í hotninu. Liði Valsæði þannig skipað Vignir Stefánsson í vinstri hotninu, Jósef Júrits er vinstri skytt og Anton Rúnarsson á miðinni, Ólafur Ægir og Sveinn Aron Sveinsson í hægri hotninu, Orri Freyr Gíslason á línunni og Í markinu Hlynur Mortens. Elliði Snær byrjar fyrir framhann í Eyjavörninni, Magnús Stefánsson í þristinum, Agnes Mári og Grétar Eyþórsson í bakgrunnum og Sigurbergur og Þarna opnaðist vörnin Ágúst Emil í hornuna varnarlega. Já, þetta fínt skot hérna hjá Jósef, beint í þesslana. Já, Eyjamenn með eina skiptingu á milli varnar og sóknar, Kári kemur inn. Fyrir ætliða Valsmenn byrja í ja 3-2-1 kannski 5-1 3-2-1 5-1 held ég bara Já Já nokkuð passíð Magnús Stefánsson á miðinni Sigurbergur Maggi Agnar Smári Magnús Kári þarna lausa línni Sigurbergur Já hann átti ríkingun hann Ríkalegt víjulega skegg hann Kári komið með þarna aftur Já, þetta nú nokkra ára gamalt hann. Grétar leysir á vinstri horninu, Maggi, Stef. Hendin komin upp, skref fríkast. Ein sending ekki komin. Já, skot. Sigurbergur yfir, jú, liðin eru í upp með 16 stig. Valsmenn í mínus 4. Af 11 Vó Ég veit ekki hvort þetta náðust á kameruna En boltinn lendi þarna Náðust fyrir ofan tjaldið fyrir aftan markið Já Og lítið harpilsi, ekkert mál Sigurbergur Reynir að tróða 11 þarna sem Kemur síðan í skiptingunum Káru Kristján Það Theodór Sigurbergsson Ekki með EMN-um í dag Glíma með meiðsli Sem og Róbert Aron Hástörn Já, mikill missir eins og tett út. Já, langmerkaðasti leikmaður deildarinnar. Stillið Maggi upp, Grétar leysir aftur inn á vinstri hotninu. Sveinn Aron tekur Sigurberg föstum tökum. Leikur hendur áfram, Sigurbergur. Nei, skorar hann á demantnum. Í andlit á Bubba inn. Og við keyrum Ímir, Alexander Örn. Ímir. Já, fín vörn. Grétar hérna ákveðin Jóna spýtur bara í mig þarna Merkjast að Grétar taki tvistinn en ekki Sigurbergur Já, Sigurbergur eitthvað teipar hann á löppinu að spurði hvort það sé eitthvað tæpur Já En Sigurbergur sem svo með fyrsta markið eftir 3 mínútur staða 0-1 Eyjamenni vil skammarlega fámennt í stúkunni Já, það er ekki bara að fylgjast með okkur
Held að Jósef Orra, Orri skorar. Flott spil. Já, vel gert hjá Jósef Júrits, fann hann Orra á línni. Já, hann tappaði vörnina. 1-1, Maggi, Agnar. Þessa hreyfingu hefur maður séð að voru hjá Agga. Þarna stöðu var eigamaðurinn, Valsmanninn. Vignir Stefánsson fær kvöldspjald þarna. Það leysi Gretar aftur inn. Sigurbergur. Maggi, Agnar. Það brotta Agnari og Ímir fær spjald þarna. Það stoppar leikurinn. Núna. Núna þarf Raggi að fara út af í 60. Svo þarf Raggi að fara út af í þrjár sóknir. Þá spurning hver kemur inn á, ætli Dagur kom ekki inn á. Var tvær mínútur það? Nei. Nei, það var bara ekki spjald. Það var spjald? Já, ok. Það fyrir það að fengi eitthvað höggarnar aldrei, ég sá það nú ekki nógu vel. Já, já, hann akkar það sem strafkurinn. Já, ég sá nú ekki hver fekk gulaspjaldið. Ímir. Ímir, já, ok, þannig að Aggi heldur leik áfram. Georg Rúnar Ögmundsson með þetta allt á hreinu. Já. Sjúka það var að eigum hana. Vígalegur hessu með. Dolli bendir Gulla bara að lesa reglubókina. Er það ekki með hann í vasanum? Skrist það. Agnar. Já. Á Magga, Sigurbergur, er það nú löng sók hérna hjá Eymönum með Agnar. Vinnir að finna Kára ekkert. Gott vörn. Og mikið fremstu, ó, góð vörn, glæsilegt hjá Agga. Bakka vel tilbaka. Já, vel gert hjá Agnar Smára þarna, lærið þetta allt hérna í Valsöllin eða Vótafnöllinni líklega, hún lærum þetta. Á þeim tíma. Og jafnveg Laugardalsvelli. Jú, hann var ekki byrjað að læra að hlaupa tilbaka þá. Ólafur Rægir, Jósef, Anton. Já, já, lærarnir var laust þarna. Góð forfinda Anton hana. Staðan 2-1. Það spurði hvort að Dagur. Úf, þetta var alveg skot í Agnar Smára. Hvernig er það Dagur sé eitthvað tæpur? Andriðlis verður að sjá Magga Stef verða hann að stjórna miðspilinu. Já, þetta kom ekki fljótlega inn, strákurinn. Tvö, tvö, 5 og 50 á klukkunni. Orri kemur út á línunni. Jósef kemur stöðuskeptið. Anton á Jósef. Úf, vel var í hérna hjá Kolbeini, skotið beint á hann reyndar. Já, þetta er gott momentir að skjóta, betra skot. Einu Mortens. Góð varsla. Já, Valsmennum virðast nú opna vörðin ágætlega með Kairo. Já, meðan Anton nær þarna sendingunni bak við 11 og horfði náttúrulega galopið. Það spurði hvort að ná því eitthvað mikið oftur í leiknum. Spurði Jósef náttúrulega stór. Hann er alltaf Juki, hann hefur nú spilað þekkir þessa vörn eða ekki. Glæsilegt spil. Orri Freyr með sitt annað mark og kemur okkur yfir í 3-2. Seitt tilbaka. Eigum með leysa þetta ekki. Nú. Já, Agnar fær gult spjald hérna fyrir brot á Orra. Já, Daniel er að gera sér líklega hennar til að koma inn á. Daniel Griffin. Já, hæra meinn. Agnar Sigurbergur. Komum vel út á móti. Skoti beint og pumpa þarna frá Agnari.
Nú fær Agnar nóga spiltíma sóknarlega í fjarveru Theodós sem hefur spilað hægri skyttuna töluvert í eiginleginu Ímir Hvað menn, menn að skjóta þetta í netinu? Þetta bara boltinn, ég að segja það Gullspjald og ætliða Snæ Vignísson Viðarsson segi Þriða gula spjaldi í leiknum Það ekki Agnar hefði ekki gullspjald á hann? Jú, ekki með gullt á hann Það voru skorað Já, tvö á IBF og tvö Eru Valsmenn komin tvö? Já, Vigni fekk gullspjald á hann Já, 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 já Anton á Vigni Já, já, vel slúta þarna Vigni Stefánsson Þetta hann með Kairo Fake hann 22 Sigurbergur Vel var í á hlýni þarna Geta Ymir ekki keyrt aðeins meira á Valsmenn, hvernig það? Það alltaf, ég veit ekki hvernig upplegg er, þeir alltaf kannski ekki með bekkin í það Riddinn kannski ekki næg Þú kannski ykkur sjóriði í mönnum Komari Kæra á moment, Kári Já, Ymir fyrkir Sigurberg hérna Maggi missi bara boltan Það það smámuna sem þetta Það rétt skoði rétt, taka þetta á réttum stað Það mætti alveg fara að fækka þessum dómum Þetta var líklega að vera að dæma tígrip á Magga þarna Kemur orðið aftur út, taka það sömur hreyfingu Eitt og eitt moment Á, leysa inn í kjölfarið Vel spilað, úf, vel var ég að kolla þarna Við erum þarna frá Orra, Frey á línunni Já, þetta var vel var ég hann Kolli kom einhver þrávarð að bolta hérna fyrstu nýja hólurum í undunni Staðan, Valur, Fjögur, IBF, 2 Ólar Ægir, Anton, Jósef, Frískot Aftur veran, já, lína Magga Steð þarna Þannig að verja svo skot sem í miðhæðinni Já Þannig tekur Maggi bara fjær Já, það þetta að spila áfram Kairo og fá ykkur einlýsingar með þýrjafel Hendir komin upp Jósef, Vignir Þarna, nákvæmlega, þetta bara tvær mínútur Nei, það splæsir spjald Og treyjan á Sorra, rifin Það bara einn treyði leik að lágmarki Já, já, þetta var værið hjá Kolla Marki hefði gilt að hann skorað Og Jósef Júrit skorar kemur okkur í 50 10 og 40 á klukkunni Þetta fín byrjun Já, þetta hættur að staða samt Já, við erum ekki ennþá búin að gleyma síðasta leik þar sem við komist í hvað 6-1 og 11-4 gegn stjörnunni Þannig að það upp á staðið töpum við með ekki nema 7 mörkum Já, mikil viðsnúningur í þeim leik Það var hræðilegt að vera upp á þeim leik En ég held að þessi augljóst að Valsstrákum ætla að gera betri dag Já En þessi í þessum tveim leikjum Hvað gerir Grétar? Klippir Agnes Mára, Agnar á Sigurberg, Sigurberg í hotnið Friðrik Hólmkvörn vinstri hotnið, velvari hjá Bubba Bubbi sjóðandi heitur á fyrstu mínútunum Bubbi er on board Já, tvær mínútur á Grétar Fyrir hann óvart í andlita á honum Reina að fiska boltan Eyja með einu færri Næstu tvær mínútunar Mikið látt að nýta það Strax í þessari sók Ólar Ægir, Anton og Jósef Eru hérna fyrir utan, Anton Þetta klipp Já Það vandrar gangur Já, þetta eru vinningur Þvæla er þetta, Jósef Það hefur verið að nýta þetta betur Þetta gott moment Þetta var alveg óþarfur vinningur hérna hjá honum
Já, Eymen er ekkert að drífa sig þessu. Taka markmann út af, spila hérna 6 mútið 6. Greta var komin hérna fyrir utan fyrir Magga, þannig að Dagur verið stendþá við ykkur í kvíld. Í síðustu sóku Greta fyrir utan. Já, ég veit ekki betur hann að sé heill strákur. Það snerið sig hann mútið FH fyrir ykkur tveim vikum. Já, þetta víti. Veit ekki með gul á spjaldi, já, já. Róðalega eru þeir í... Ekki spurning að þetta víti en... Já. Það alltaf olnboginn hérna, hann... Sigurbergur Sveinsson skorar þriða mark Eyjamanna og hans vinkar þetta niður í 5-3. Annað mark. Kastarar hérna fyrir skot. Já, það eru tónleikar á stöðuklökunni. Þannig við sjáum ekkert alltof vel hver eru að skora þessi mörk. Nei, æ. Tvær mínútur fyrir þetta. Fyrir Hólm, tvær mínútur fyrir fót. Eyjamenn 4 gegn 5 Völsurum. Nei, gegn 6 Völsurum, þetta var bara gult spjald á okkur áðan. Já, það eru 3 sekundur í að... Að maðurinn kom inn í höfum, þá eru 5 og 6. Fljótur að nýta þetta, Griffin er að gera sig kláran inn á meðan. Ekki láta stela. Já, fannst það. Það var vel gert hjá Daniel Griffin að alveg glóruleg sóknarleikur hérna síðustu 2 sóknir. 6 á móti 5 og 6 á móti 4. Já, létt kæðurleysi. Við máttu að tala betur hérna í stöðinni 5-2. Já. Já, hvað segir, mistið hann sig á móti FH? Já, í Eyjum fyrir einhverjum tveim helgum. Já, hendi fyrir að koma núna. Já, sem Svenni er aggressívur út þarna. 1-10 í sjötta eða sjöunda leikmann í BVF. Enginn í markinu, goal empty. Hún er sóknun í mínútu. Já, þeir tefja þetta vel. Hendi fyrir að koma, held ég. Já. Já, fyrir vörn. Viki. Já. Ólafur Ægir Ólafsson skorar sitt fyrsta mark úr hraðaflöpi. Og kemur okkur í 6-3. Góð vörð þarna hjá bræðrunum, Orri Freyr truflaði línusendinguna og Ímir kastaði sér á boltan. Átti síðan ævintýralega sendingu úr gólfinu á Ólafagi sem gerði vel, skoraði fram hjá Kolbeini í markinu. Það hefur nú verið allt brjálað, hann hafa ekki náð þessar sendingu. Já, ég skil þá ágætlega, það eru 15 sendur í sjönda manninn hjá IBF og 2 mínútur á Orri Freyr þarna fyrir hrindingu eða pistol. Dómarnir í aðalhlutverki hérna fyrsta kvartirið. Já, ég meina að verða ekki að fá að vera með eða svona. Það eru komin að 6 gul spjöld og hvað, 2 eða 3 brottvísanir? Já, 3 það ekki, var þetta ekki 3? Jó, 3. Fyrsta á Valsmenn, 2 á IPVF. Núna eru Eyjamenn orðnir 7. Sigurbergur. Já, ég vel gert hjá honum. Ími fer bara í fíluferð og 2 mínútur á Alexander. Nei, á Ími. Já, Sigurbergur eitthvað. Já, er hann eitthvað tæpur okkur á honum líka eða? Veistu það? Já, ekki bara hnéð á honum. Var Kári Kristján Kristjánsson sem fer á vítilínuna. Og hann skora fram hjá Hlyni Mortens og minnka munni 2 mörk, 6-4. Valsmenn eru tveimur færri. Takk að Bubbi út á hérna, alveg skimmunni sóttina. Bubbi fær hérna spretta aðeins. Hann hefur gott að hlaupa. Greta tekur Anton úr umferð. Fjórar og fimm. Og við fá nú 2-3 fríkost hérna aðeins að tefja þetta. Eyjamenn gera það vel á hann. Sjá hvernig Valsmenn tekst til. Já, Eyjamenn taka Anton úr umferð.
Úf, Óla Ræjar hann á fínu færi, skýtir yfir. Við vorum hann í 50 sekundur sók, það ennþá 45 sekundur í sjötta manninn okkar. Glæsir það. Línu Mortens. Getur hann Ágúst Emil í hægri horninu. Ég ekki frá hann að byrja út af vellinu að fengt bolta. Já, svo fyrir þetta það. Já, 25 sekundur í fyrri manninn. Já, sækja, fá fríkvastinn, aðeins að tefja þetta betur. Sveinn Aron, Ólafur Ægir, 5 sekundur í manninn. Sveinn Aron, Ólafur. Já, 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 Alexander. Örn Júliusson. Fast stuðskot. Já, þeir glemdu sér hann í vörninni. Ágúst Emil var ekki neitt manninn í hotninn og Daniel Griffin stóð alveg hræðilega á Alexander þannig að gott hjá Alexander að sjá glufuna á markinu. Sigurbergur kemur Ímir inn og varðin jafnmarkir. Þetta var alltof einfalt. Agnar Spári fiskar þarna víta kast. Ólafur Ægir brotlegur. Það finnst Sigurbergur Sveinsson á vítalínuna, er skiptið að stá hérna. Landsliðs kempurnar. Við gleymdum að nefna því síðasta útsendingu að Línu Mortens átti náttúrulega ammali síðasta leikdag. Já, 35 ára. Já, 35 ára. Örugt hjá Sigurbergi Sveinssyni sem er genginn út. Já, svo segir sagan. Hún að finna sér unga og efnilega snót úr Vestmannaeyjum. Það var ekki lengi að því. Og ætla gerist ekki saman með hann og Agnes Bára, hann festist bara hann á eyjunni. Já, það er möguleika því. Móttu honum alla mína samúð með það. Ára Vignir og Alexander Örn, Anton. Alexander aftur á Anton. Ójá, lappa bara í gegn. Já, öskur víti. Lappi gegn bara hérna á valsmennir. Já, það er moment hérna á milli 2 og 3. Ellið ekki vera að vinna vinnuna sína nægilega vel þannig fyrir framan. Bolti gengur og auðvitað milli manna. Maggi er aðeins að fara yfir stöðuna hjá honum. Maggi stefur náttúrulega sérfræðingur í þessari stöðu fyrir framan. Jú, jú. Jósip, Júrvits, skorar örugglega. Annar marki hans bæði úr vítum. Já, staðan er 8-5. 90 mínútur búnir á leiknum. Það rúlar ágætlega. Grétar í vinstri skyttunni, Sigurbergur á miðinni. Þetta svona sýnir kannski breiddina í eyjaliðinu akkurat þessa dagana. Já, fína klippingar. Það verður að halda áfram að skila hann vel af sér og náður að halda þetta. Já, þeir eru smá erfleikum með sóknarlínuna hjá sér. Já, Sturla Magnússon kom inn á línu fyrir Orra. Ímynd ykkur hægri vængin hérna. Óli Ægir kemur út aðeins. Eyjamenn er komin í 6-0. Já. Já, hún hefur ekki gengið nógu vel, 5-1 vörðin. Komar í Kæró hérna, Sturla út á línunni, Ímir, Anton hægra megin. Ímir, Alexander á hotni á Vika, úff. Æjæjæ. Jæja, þó fríkast. Fín sending á Alex, ekki? Já, jú, jú. Æðir hann út í hann, losa hann vel. Það verður aftur Kæró. Hendi kominn, einsending, Anton í skot. Hávörðin getur það. Ég vil sjá hann taka skot á gólfi hérna, öðru flatir þrýstanir. Hann með fín stuðu skot strákurinn. Kominn einsending. Tvær. Þrjár. Fjórar.
Núni. Fjórar. Já, við varum að koma aðeins nær. Alex. Fimm. Sex. Skot. Núni. Eftir tvær mínútur. Sitt, þetta glórulaust. Hann mátti ekki senda eins og línuna. Ímir var þarna að senda línun í sjöundu þannig að bara brotið á hann þannig að hendi þau niður og erum einu fleiri. Þetta var ekki klótt á Grétari hann að hann er komið sína aðra tvær mínútur. Þeir mega ekki við að missa hann í rautt. Nei, það er mega ekki því. Sveinn Aron þröngu færi, hvað er í gangi hérna einu fleiri? Jesus Kristurinn, hvað var þetta? Friðrik Hólm og Hlynur Mortens verður áttunda varða. Skotið á honum. Tölfræðan er alveg á hreinu núna. Já, Ímir. Og við skorum mark einu fleiri til hamingju með það, drengir. Í fjórðu eða fimmtu tilraun, þá skorum við einu fleiri. Gefum þessu gott klapp. Ímir Örn Gíslason kemur okkur yfir eða einhver fórskot í fjögur mörk, 9-5, 21 mínútu og 53 á klukkunni. Það var mikið, ég var farin að halda að við gætum ekki skora einu fleiri. Nei, þetta er eitthvað voða þær eftir það. Nú er bara allt upp á við. Já, slökum maður svo, slökum maður svo. Já, Maggi komin aftur á miðuna. Markmann er úti, 6-6. 50 sekundir næsta mann. Frábær sending hjá Agnes Bára. Kári Kristján fiska víti þarna, Valsmenn alveg æfir af reiði. Jú, er það ekki bara þannig, þegar ef línumann skorar ekki þá verða bara víti. Mér sýnist það allavega hér heima, hún ekki þannig í Evrópuboltanum. Nei. Og mætti að halda að við værum ekki í Evrópu stundum með að við dómgæsluna hennar sem búður upp á. Nei. Það má ekki dísa. Jæja. Sigurbergur. Já, þetta er öðru. Hann skorar. Eru öryggjara punktunum. Sveinsson. 9-6, 7 mínútur eftir á leiknum, eða fyrir hálfleik. Valsmenn einu fleiri. Ákjörstaðast það. Já, þetta er alltaf lagi. En sem komur, en við erum í sókn eða einum fleiri, þannig við getum allt eins mist bolta bara. Já, já. Kemur Daniel á Griffin. Sveinn Aron gerir þetta vel. Já, ég myndi þetta vera bitur starfstur hennar. Eigum við að fá hendinu upp. Leysir Heiðar Þór inn úr vinstra hotninu, Anton, Ímir. Já, hendur er komin. Nú gerir ellefu vel, vinnur boltan. Og hann skorar. Lóruleis brot hann eða Alexander Erni. Hvað er? Þetta er óþarfa brot, það er rétt. Já, mikið að brotið sem síðustu, hvað, tíu? Já, bara. Ég er ekki alveg með tölur á sig, þrjár eða fjórar á lið. 9-7. Það er Arnarsson að gera sig kláran í eigaliðinu. Þeir halda Grétar áfram í bakvörðum þrátt fyrir hann sem komið 2-2. Anton fer á Daniel Már Griffin, Heiðar Þór í horninu, Anton, Jósip. Sem verður hann í blokkinn á elliða Ári Freyr. Kastar hann sér það við. Og vörninn aðeins að kikki inn hjá eigumönnum. 5-1 vörninn. Þeir verða að spila aftur bara sama. Kæru og fá flota boltan aðeins. Hendin kominn enn og aftur þriðja fjóra sókninni okkur. Fljótið tilbaka, drengir. Það er mínúti manninn. 24-30 leiðnar að leiknum, staðan, Valur 9, IPF 7. Jafn og spennandi leikur, við erum ekki að fara að náðu þeim lengra. Hvernig fór síðasti í tölum, manstu þannig? 30-27. 30-27. Það er mikið feila, bæði leiðin með tæknifeila. Já, hann er heiti kominu hóttni fyrir vika. Atli Bakmann. Þetta er dýrkætti að eigum ennum einu fleiri, þarna að missa boltan auðvitað lung sending hann er í hotnið, misjöfnuð. Það
Við þurfum að fá okkar mann okka hérna inn á. Já, Þorgils Jón Sölu Baldursson er á bekknum. Með sitt hárband, Jósef, Ímir, Anton, Ímir. Hóruðu fram fyrir. Bubbi að koma inn þannig að við erum varnir 7-7. Já, Eymen vilja alltaf fá hendurnu upp, þeir pressa mikið á dómaruna. Allum Karl Bakman kominn, enn og aftur hendun upp, fjórðar sóknir röð. Anton við skoða sig Kolbeinn ver. Já, vel gert í Antoni. Já, orðið með frákastuð marg. Frábælega gert í Antoni Rúnarssyni. Það gæmstulega gali að maður sé ekki landsliðinu með ef þessi tilþrif. Já, ég meina, hann verður að setja pressu á hérna aðstoflandsliðanum. Hann er nú þjálfurinn hans. Þetta er það sem við viljum sjá í Frakklandi í janúar. Menn að kasta sig eftir boltanum í dag. Já, menn verður að forna sér í hlutina. Húnar með þetta degja fyrir klúbbinn. Orri Freyr skoraði af öryggi 10-7. Já, hvað? Maður sér ekki dáta, hvað komið mörg? Tvö það ekki? Það spurning hvort að Davíð Oddsson sé mættur í hús og hef með tölfræðan MBL. Já, tjekka á honum. Já, úlfuleg blokkinn, það hlaut að koma að því. Þetta hár rétt óskaplega þegar var búinn að ræða þetta við dómarina. Og það RTP fær gullspjald. Já, Kári hlæði bara. Þetta ólöf blokkir, Ríkmaður. Það vita þetta allir að sjá þetta allir. Orri markaðastu valsamanna með þrjú mörg, Jósef með tvö, bæði og vítum. Síðan er þetta allir Örn, Ímir, Ólafur Ægir og Vignir og Anton með eitt mark. Hver? Það dreifist vel á milli manna. Já, ég menn með Sigurbergur Sveinsson með fjögur mörg að fara þrjú úr víti. Agnars Mári 11 og Kári Kristján með 1. Það komið fjögur mörg af 7 úr vítum, Eyjamenn. 1 úr hraðaflippi. Já, vandragangur aðeins óttalega virðist vera hérna á Valsmönnum. Það bara hjá báðum liðum. Vörninn að styrkjast hjá Eyjamennum. 2:45 eftir að fyrráleik. Anton. Finnur Atla Karl sem fyrir þröngu færi, en já. Já, þráttum. Þetta var eðlilega reyning hann hjá honum. Til hvers að hoppa. Já, góð vörn. Gott vörn. Er mikið í klippingunum, eða menn. Ég leysa það svo sem ágætlega. 11-7. Minnum síðan auðvitað handbolta á menn af stórleikinn í kvöld. Já. Í Kríkanum. Max, þú er líklega mættur þangað. Sjá þína menn í Haukunum, F.O. Haukar, 19.30. Já, hafnaferð á Slagurinn. Það er frýtt inn í Ríó Tint og Alkan. Já, þeir standa, þeir gera þetta nú aðeins við óttan það. Já, það er nóg til í álfurinu. Já, Þetta er P. ætla að taka leiklæðan að býðu með það. Og hann sér ekki eftir því núna að Sigurbjörg Sveinsson heldur sínum mönnum inn í leiknum. Fimmta, marki hans eða ekki. Ætlaði ekki bara. Hann verðist nú vera svona eini kannski að plaffa marki fyrir utan. Já, þetta er reynda bara annað marki hans í opnum leik. Já. Inn þrjú. Hann er, hann er komið með nokkuð skot samt. Já, já. Hann nú ekki kannski deila þetta. Maggi er ekki búin að skjóta. Nei. Hefur ekki gert það bara síðan þeir fóru upp úr fyrstöldinni hérna fyrir einhver 5 árum. Já, flott. Atli Karl Bakman, sjóðandi heitur. Já, aftur inn hærhotnið. Já, hann er góður í hótinu strákurinn. Það er nóg að fjandi góðum hæri hótnamönnum. Svo eru alltaf með Sigurvinn Jarl sem eru utan hóps. Jú. Já, það skellir hann í tæmótið. Já, mínútu eftir, staðan Valur 12, IPVAF 8, fjara markamunur. Þegar Arnar Pétursson tekur leikhlé. 1 mínútu og 2 sekundur eftir af fyrra hálfleiknum. Það er alltaf bara beint í sirkus. Já, hringdi Einar Jónsson leiðinni. Já. Hinnur Mortens með 8 varða bolti í marki Vals, Kolbeinn Arnarsson, Kolbeinn Aron Ingibergarsson eins og hann heitir á útivelli með 5 mörk. Nei, 5 varði bolta segi. Sigurbergur Sveinsson markaðastur eiga menn með 5 mörk. Já, Val er orðið fyrir Gíslason markaðastur með 3 mörk. Atli Karl Bakman og Jósef Júrits með 2 mörk. Hvor? Já, fínin koma hjá Atla. Það eru 3 aðri leikir í Ólisteldinni í kvöld. Grótta Afturölding, klukkan 19.30, F.O. Haukar 19.30 og Stjarnar Selfoss í Garðabænum 19.30. Hvað segir þú, hvernig spáður þessum Haukar, nei hérna, hafnir fyrir að slag á eftir? Ég er alltaf alveg... Þegar þú skjótt á það? Já, ég held að... F.O. Haukar unnur síðast það ekki? Jú,
FH-ingarnir unnu nokkuð samfarandi en með sigur í kvöld gætu aukar unnið öll liðin í þessari umferð. Já, þeir eru með 8 röð ekki? Jú, þeir eru með 8 röð. Ég held að haukarnir minni. Já, ef FH vinnur þá hoppar upp í annað sæti þetta. Já. Það skemmtilegt. En já, það ekki gott að mæta haukum núna á þessu skriði. Nei, líka þegar Daniel Þór Ingason að þessu sko sjóðandi heita rönni með eitthvað 7 marka meðaltalinn síðustu 4 leikjum. Efnilegu leikmaður. Kemist ekki í það valslið. Nei, blessa það. Nú Grétar Þór kominn á hægri skyttuna og Aggi hérna á miðjuna. Takk hérna Hotna Júka, innleysingu við Friðrik Hólm leysir inn. Það opnaðist þarna aðeins segja það. Þegar hann að fara að gefa lína. Já, en ekki hvað. Já, 40 sek, Atli. Já, já. Nei! Beint í slána hann. Já, það mjög líklegt þegar Greta fyrir í þetta dripla að... Já, já. Já, hann sé að finna Kára. Hann ætti eiginlega að fá fálkaorðin ef hann myndi reyna skot, sko. Já, hann hefur nú reynda að tekið eitt og eitt og náða smegið sér í gegn, en það þarf nú bara að þétta á það. Hálf mínútu eftir, eiga menn geta minnka munin í þrjú mörk. Vilja fá Ágúst Emil hann að hann var Aggi að vinna með Kára. Skot í slá, allt of snemmt að mínu skapi. 10 sekundur. Á, fá út í fimm mörk, það væri frábær endir á þessum fyrráleik. Alexander, Ímir, Atli Karl. Hann endar dæmi með markið. Aftur í nærhóttið. Það gott. Staðan 13-8 í hálfleik fyrir Valsmenn. Frábær endir hérna á síðarhálfleiknum og gott að fara inn í hérna hálfleikið með fimm mörk. Já, gott líka að vinna vörnina og keyra upp í hraðanum. Þetta svona að gefa þeim sjálfsturvist strákunum. Við ætlum að henda okkur í súpu og kröðir í, sjáumst eftir 10 mínútur. Yes.
Komið sælir áhorfendur, góðir, seinna hálfleikur hafinn. Það EMN sem byrja með boltan, staðan í hálfleik 13-8 fyrir Valsmönnum. Fínn fyrri hálfleikur hjá okkur. Bæði var bara sóknarlega EMN skorað fjögur mörk úr vítum. Að minnstu kosti. Einu Mortens með 50% markvæslu. Áttu mörk fengið á sig varinn, átta boltar. Sigurbergur upp í loftið, finnur Magnús Stefánsson þarna sem skorar. Frábælega spila þarna við EM-mönnum og þeir skora fyrsta marki í seinni hálfleik staðan 13-9. Maxim Agbajev alveg á leiðinu, hann að stingið sér nokkru snúðum. Já, ég mættur. Nei, blessa, vertu velkomin. Blessa, já, súpurinn svo heit, sko, ég gat ekki klárað hana. Ég mættur, hver var að setja hann? Magnús Stefánsson frá Færa, sko. Hann heyrði júkur á hann. Jósef Júric, þvílík, sleggja. Skoraðar sitt fyrsta mark úr opnum leik, var komið með tvö mark þar áður úr vítum. Var þetta skot fyrir utan hjá Magga eða? Það er horninu hérna. Já, þannig að fyrst konar víti, vikið inn fyrir teyg. Já, ég held að það hafi rétt. Já. Já, Sigurbergur að punktin, hann búin að vera öryggur hingað til. Þurfum við ekki að fá EIO í ramann, eitt víti eða svo. Sigurbergur, nein. Sigurbergur sem skorar hann eftir að Linur Mortens hafi værið frá honum úr vítakasti. Fjögur mörk sem skilur leynað. Jósef, Anton, Ólafur Ægir, Anton, Jósef. Á, fín vörðin á Daniel Griffin, hann er komið sterkur inn í vörðina. Þetta er vel til sín taka. Já, þetta er einn af þessu efnulegu leikmönnum úr átrunarleginu. Já, fínt spil. Já, já, vel slútað að svanna hana. Aron. Reynsson, þá var það vel þarna, Atli Karl Bakkmann fær að sitast á bekkinn þráttu að hann með þrjú mörk þarna á stundum tíma á horninu. Ég hef menn fá þarna vítakast, Atli fiska víti þarna, greip boltan vel inn á línunni og náða snúa sér, virti sér með vasil þarna bara treyjunni, svo góð var snúningurinn. Já, Sigurbjörg ætlar að freista þessa, skora þessu víti aftur, er Bubbi með hann? Nei. Það sest hann á rassinn og hann veipar yfir hann. Sveinsson. Lang atkvæðamestur í liði EMN að koma með einhver sjö mörg. Ef ekki meira. Ég bara því miður séð ekki Skúlbói Q er hérna fyrir mér. Já, dreifingin er ekkit sérstök hjá EMN, þannig við. Nei, ég held þessi bara eitt mark á kjaft. Fyrir utan Sjöberg. Já, þú vildir fá rauðin í kattna, ég kaupi það nú ekki. Já, þú vildir fá hendina upp. Úf, það er nátt að grípa þetta. Frápa vördana hafa Vigni Stefánssyni. Og ég er ekki frá því bara að það hafa verið fínt vördanleikur. Fyrir þetta það að Bubbi datt hann í gólfið. Fekk eitthvað högg á hnéð.
ekki mátta nú við því. Sigurberg með 7 mörk, Magnús Stefánsson, Agnes Bári, 11, Snæður og Kári með 1. Það ég munum Jósef Júrits, markaðast með 3 mörk, Ásand Orra Frey og Atla Karl Bakmann. Það er með minna, 1 mörk. Já, Atli kom vel inn á hún. Já, einhver bleita hérna að trubla Búba. Búba. Fimmtán og ellefu. Magnús, Sigurbergur. Réttar kemur út og fær boltan. Já, Alex verður að forvinna Kára. Uss, hann er... Skot henni þesslana frá Agnes Bára. Já, það er erfitt að eiga við Kára þarna ef hann er bólbúinu þarna út allt. Sterkur línumaður. Það var hotna á Júki. Það var innleysing eða hvað. Nei. Aftur nú hálfu komin í gegn þarna. Já, yfirtala aðeins. Miklu fyrr, Óli tapar boltanum hérna og eigum að kera upp í raðalöf. Fín sending. Ágúst Emil Grétarsson með sitt fyrsta mark. Þetta er dýrkeypt mistök að vera að hnúða hérna á línuna. En eigum að Valsmenn keyra og Kolbeinn verð hérna frá Vigni. Lélegt skot. Ágúst Emil með sitt annað mark á 10 sekundum eða svo. Minka muninn í hvað? Tvö mörk. Þetta er fljótt að gerast í handboltanum. Tvö mistök, tvö mörk beint í bakið. Já, róa Valsmönd aðeins, stilla upp. Bara eitt einu, ná hérna einu marki komast aftur í þrjú mörk. Viggi leysir hérna á hótninu. Jósef, frábær sending á Vigga. Flott spil af Valsmönnum. Það færi svo mikið eigavörðin. Já. Opnast talan, yfirtalan hana. Það var fram í boltan ekki. Það er spyrir. Úss. Ó, gott færi. Já, það er sóknarleikurinn í báðum liðum er aðeins að aukast og hraðast. Það var fín hreyfing og klippingu að Akka hana. Sigurberg með dauða færi í stöng. Heppnir Valsmenn. Ég held að þetta sé eitthvað þriðið að fjórða stangarskot hjá eigumönnum í leiknum. Já. Það er alltaf minni mörk hérna í Valsamölinu. Ekki hvort að hinn liðin vita að því. Töluvert minna. Það er líka alltaf bara hjá gestaleiri. Já, já. Sjást að hálfleik hérna, það var að færa mörkin. Aftur tap Valsum boltanum. Já, Jósef, mér lélega sendingu þarna. Já, gott ef við gaf steilunum. Alla leið einn eða hvað hann. Já. Sláinninn. Valsmenn aftur komnir í fjögur mörk. Allt að róa alltaf niður, nei, þið fara bara, það er mark. Hver skoraði þetta mark? Sigurbergur ekki. Það er ekki að spyrja því. Kári hérna, tvistunni vörn. Það eru 3 mörk sem skilja leina, Valsmenn geta komist í 4 mörk. Það var leikmann nr. 15, Brynjar hérna komin í tvistin. Já, Brynjar Karl Óskarsson. Þannig að þess að hvíla Sigurberg í vörn og sótt. Nei, Anton. Þessi var langt yfir. Anton þá fyrir framann, finnst þannig að það er ekki skiptingunum við Ími. Lítið. Já, Jósef langt inn í teik. Já, inn í teik. Ekki nóg góð vörn hjá Jósef hann að verða að forvinna Kára. Sigurberg gat ekki skotið, hann sá Kára hann á opinn. Þetta er bara pjúra víti, þeir geta ekki eitthvað verið að rökraða þetta. Hvað vilja þær? Menn að kvartir hann sem ólögur með ólbóðana. Þetta var reyndar ekki þannig, hann stóð bara sem stað í fanginum á Jósef. Þetta var nú ekki þannig moment. Já, annað vítið að Bubba.
vel varið hjá honum. Ég var nú að taka verja Kára hans hérna, þarna var nú ekki ólulegur þó svo stundum sig hægt að rökraða það. Menn að bera landsliði saman hérna. Jósef Tjekki, áfram boltan, áfram boltan. Og þarf að drip. Aftur. Allt og hægt hérna. Jósef, Anton. Við náum ekki nefnir flota boltan. Nei, það getur hann ekki unnið hann betur hérna, Anton. Það er farinn strax í svona hlíðar. Já, Eymann er svo hendan aftur. Glórulaus. Já, skot hérna upp úr þurru yfir markið. Daniel Már Griffin. Og auðvitað detta hann var raskandi. Já, hann þarf að laga það strax. Hann lætur sem það. Hann er svo mikið, sko. Daniel var griffið með skot hann yfir markið, ótímabært skot. Já, hann er áraðinsamt, það er alltaf læg. Það hvílir Anton aðeins, ímið tekur miðuna. Það þyrfti til að setja svona dempara eða gorm undir rassinu á sig, þannig að það myndi detta rassinu og lenda bara strax aftur upp. Já. Það var svona auðvelt leið fyrir hann. Fyrst hann vill alltaf vera rassinum ímir. Ú, stál hefnir þarna. Ólafur Ægir Ólafsson fékk hendurnar bara er boltan beint í hendurnar hana. Já, mikil heppni þarna. Þetta fyrir Ímir alltaf nál vörninni í sendingunni. Þetta er það sem að eigi vörninni vill fá. Spurning hvað hornamaður hefur gett að stela þarna. Já, Greta ætlaði að stela boltan í horninu. Já. Sendingunni Ímir ætlaði að sönna. Agnes Mári, Sigurbergur, Magnús. Það mikið barátt á línunni. Já, Ími tæpur hérna. Já, Kári glottir bara, hann hefur gaman að þessu. Já, fókus. Dagar Arnarsson er ekkert að vera líklegur kom inn á í eiginleginu. Hann hlýtur bara að vera að glíma eitthvað meðsli í jöklanum. Já, hann hlýtur bara að vera. Góður til orra hérna. Nei. Það er eitthvað ræsingur, hann fyrir nú óvart í hann. Það agnar eitthvað ósáttu við þetta. Jæja, þetta er allt félagar. Takk er aftur hóttanlýsingu hérna eða hvað. Já, nú erum við að hendina þá upp, sumulegis. Já, hún er komin upp hendin. Já, Ímir Örn Gíslason með sitt annað mark úr hraðaflöpi. Það er sér annað mark í leiknum, þetta kom úr hraðaflöpi. Vel gert þarna, góð vörn og Kári Kristján byrst afsökunar að hafa ekki gripið hann að bolta. Já, hún er aðeins og upptíkinn að ítast þarna í Alex. Ítján, 14. Alls verður að láta Orra vita betur ef hann er reykja hann undir hann. Þannig var Orri komin eitt skrif fram. Jósef allar leið. Já. Það væri frá honum, Kolbeinn. Við erum ekki að ná þessi fimm mörg. Nei. 42 og 43 á klukkunni. Daniel Már Griffin. Gerir þetta vel, gerir þetta mjög vel á mitt 1 og 2. Smyrsi þarna í gegn mitt 1 og 2 og setur það síðan yfir hausinn á Hlyni Marteinn sem fer hann í einhverju grúfu. Nítján, 16, 17 minnur eftir á leitnum. Jósef, Ímir, Ólafur Ægir. Já, svo leggur að stafa snemma Nóli aðeins að bíða lengur, þá var meira að velja. Vel spila þarna, Orri Freyr gerir vel og klárar þetta úr þröngufæri. Daniel Már Griffin dettur hann á kjálkan, virðist vera.
Já, já, hann harkar þetta. Jó, já, engin hættu öðru. Já, Eyjamenn byrja hægt hérna. Lötur hægt. Svo aukaði tempo jafnt og þétt. Greta leysir, ætli að koma aftur út. Sigurberg með skot sem Hlynur Mortens verið 11 að varða boltinn. Já, Hlynur Mortens. Furðulega ákvörðum taka þarna maður. Ólafur Ægir. Orri Freyr, markvæðastu valsmanna með 4 mörk í þessum leik. Jósip. Atli Karl Bakkmann og Vignir Stefánsson með 3 mörk. Já, var, já, HIP var fyrir Sigurberg Sveinsson langmarkvæðastu með 8 mörk. Helming marka Eyjamanna. Bara 4 og víti, 2 klikkuð víti. Eyjamenn hafa fengið 7 víti í þessum leik. Sveinn Aron og hann skorar. Vel spilaði Jósef. Loksins komið í 5 mörk. Góð sendi kannan á lína Jósef. Dregur á vel frá aðeins. Við erum hægt og bítandi aðeins að komast nær þessu séri. Agnar er aðeins að láta hlutina pyrra sig. Þetta er of mikill leikaraskapur. Þetta er nú handbolti. Það má nú aðeins snerta menn. Þó vissulega hann eigi ekki að fara handla honum. Já, bæði liðin verður nú að halda fókus. Býtu. Já, Griffin er komin inn. Markmann út. Beggja á hlaup út af skiptaði Kolbein. Bæði skoðu, hann endi ekki með skoti. Það er mjög líklegt, nei. Vel spila þarna. Griffi kemur 1, 2 Það er réfald skipting hann að eiga mér Já, Stöli kemur henni inn fyrir Orra Einn af þessum úlíka landslagsmönnum hérna sem er að spila í þessum liðum Jæja, yfirtalan, maður fær alltaf í maður maður Úss Enn einn yfirtalan. Vel varið hjá Kolbeini, líka síður. Þetta er hörku færi svo sem. Þetta var býsta vel varið hjá honum. Tökum við ekki af honum. Nei. Nú komum við einhverja 9 varða bolta. Nei, 8 varða bolta. Hlynur Mortens 11, það eru 2 víti. Markast hann í miklu jafnvægi, Daniel Griffin, Ágúst Emil, Grétar, Magnús. Þetta var hendur að fara að koma, uss. Við minn góður orðið fyrir Gíslason. Hvað, hann má alveg klukkan sko, eða ekki, hann má alveg að flíkast þetta bara. Þetta er Magnús Stefánsson með fullri virðingu. Miðað við útimenninni hjá Eyjamönnu þarna, það hefði verið átt að standa bara á 4 metrunum sko. Það var enginn að fara að skjóta hann fyrir utan. Nei. Jósef. 11 Nei, hann rennur hann til strákurinn Ekki fyrsta sinn á ferlinum Þetta virðist vera bara í hverjum einasta leik hjá honum Er það ekki, hann er svolítið að Þetta er ekki skref Þorleifur Óþolandi þegar dómar að beðast ekki bara afsökunar Það stakk niður, ég held að hann hafi mestalega tekið eitt skref Já, þegar ég erut með að við kynna mistök, það virðist vera Ég held að leikmanna líði bara allum betur með að hann setur upp hendina og segir sorry, Já. Ekkert vandamál með það, menn gera mistök. Já, sækja, sækja svo und. Þarna. Það var ræmi skot sem Kolbeinn verið beint á hann. Ellið eftir að varða boltinn og ellið. Jesus Christ, ellið snær. Já, tvö mistökur auðvitað á strátnum, hann er alltaf fyrstu fram sko, hann er hann verið að nýta þessi moment. Eyjamenn getur verið konni henni eitt mark. Já, Óskarvenni tekur skynsana leikli. Í stöðunni 21-18. Svo veistu hvað er mikið eftir? Nei, en það er eitthvað 13-14. 15 mínútur eftir. Tæplega með þessa, 12.5. 11.5.
ég var til að sjá hérna gegnum broti hjá Óla í henni lokið. Já, þetta var aldrei skrifað. Hann stingur niður í fyrir. Já, hann stakk niður, hann fekk boltan hérna, Sigurberg var eftir honum. Og stekkur hann upp og skorar. Já, ég sá þetta í, þú voru að horfa alltaf annað. Það mikið alltaf valsmenn haldi áfram að sækja, áfram að berja á járni. Markaðastur á Val, Orri Freyr Gíslason með 4 mark, Jósef, Atli Karl og Vignir með 3, Ímir Örn Gíslason og Ólafur Ægir Sveinn Aron með 2, Alexander Örn og Anton Rúnarsson 1 mark, hvor Linur Mortens með 12 varða bolta hjá Eyjamönnum, Sigurbergur Sveinsson með 8 mörk, Kári Kristján 3, Elliði Snær 3, Magnús Stefánsson 2, Agnar Smári og Daniel Griffin 1. Hvaða kolli með 11 við höggjir rammanum? Jú, hann er búin að vera ágætur í seinni. Hann er með ykkur, já. Alex komur hérna í sóttina. Ímir, Ólafur Ægir. Já, Óli Már aðeins draga frá, sko. Þarna, þetta er mómentið, vel gert. Þið leysið þetta ágætlega, þarna er Alex með sendingunni yfir hotn og á skýttum. Staðan 22-18 fyrir Valsmenn. 11,5 mínútu eftir. Það er hotna innlýsing hjá Eyjamönnum. Sigurbergur, hvað er Kári? Nei. Fínt skot, allt opið þarna á milli þeirra. Það er engin varna. En þú segir nokkuð. Þetta er hvorki hendur uppi. Madrid, já. Kannski getur sagt okkur hvað það er. Já, hotni leysir hérna með, svo kemur sendingin tilbaka. Nei, þeir lásu þetta. Það var notað að Stulla, Stulli góður að koma til blokk, Ólíf getur aðeins unni með hann. Já, Alex þarf að fara að hitta, hitta úr þessum skotum, það er power í þessu, þetta þarf að fara inn í markið. Magnús. Já, klipping enn og aftur, Orri, passa línu. Fín vinn, já, fín vörn. Hefði þið getað fengið vítið þarna? Já, en þeir kvörtuðu ekki á þessum. Óskar hann að kveikið hérna í Valsmönnum. Hún er nú ekki mikil stemmingin henni húsinu. Nei, þetta er skammalegt. Segðu ekki annað. Enn og aftur klipping. Enn eitt vítakastið og tvær mínútur. Orra Frey. Já, eru góðir í þessu klippingum, Eyjamönnum. Já, Orri fyrir hérna í andlut á Magga, það virtist vera. Uppskrift tvær. Nú er Sigurbergur alltaf að gera þriðju tilhörinu hennar til að skora. Ætla Bumbið ekki þriðja boltan? Eða þriðja vítið? Það skorar. Ó, hann ver þennan. Hlynur Mortens, glæsilega vörslu hérna. Hvernig má það vera, Sigurberg sem bara klikkað tvö vítum. Já, ég bara, ég skil. Tekur þriðið þær, Kári Kristján með 1 og 1. Já, ég skil það ekki, ég skil ekki hver hann Kári er ekki búin að taka þetta vítum. Ekki það að Sigurberg er lélur, en ég með hann bara klikkað þriðan vítum. Þetta er glórulaust. Rándýr, þetta er bara munnar á liðanum. Fubbi ánægð með þetta. Vel varið hjá honum. Ólafur Ægir. Alexander, Ímir. Leysir hann inn. Góð hreyfing á Valsmönnum. Goal empty á Val, goal empty. Já, áfram boltan og hann hendi fyrir upp. Menn verður líka að sækja, þótt að hreyfingin sé fín. Þarna kemur það. Núna. Herri, það var bara olbogi undan, sjástu þarna? Já, já. Uss, maður. Dómar náttúrulega standa hínum minn, hins sjá ekki raskat. Þetta var nokkuð augljóst og þetta er olbogi langt undan hana.
Þetta kom það. Glæsilegt skot hjá Alex, loksins statusinn. Kemur Valsmönnum. Aftur fjögur mörg. Þetta var virkilega gott skot. 9 mínútur eftir, 51 og 10 á klukkunni. Fjögur mörg sem skilja liðin að. Valsmönnum færi í hvað, 45 sekúndur viðbót. Færi hérna yfir. Já, láti hann fara bara. Helvítis ískápur hérna á línunni. Já, hann tekur það sjálfur. Fiska tekur. Fjórða víti. Það gerir Kári Kristján gegn Hlyni Mortens og hann skorar undir Bubba þarna. Þetta er öðru þjónum. Já, ánægð með þetta Kári. Það er jafn margir liðum. 8 mínútur, 3 mörk skilja liðin að. Alexander. Já, flott Jón. Það er kraftur í honum. Ólafur Ægir, Ímir, Alexander Örn. Það ætlaður að stilla upp í. Læsilega sendi hjá Óla. Frábær sendi hérna fram hjá 2-3 vardamönnum. Stulli ágrir þetta bara beint í netu. Já, já, engin ástæð til að vera að flækja hlutin eitthvað. Og Guðrutt, ég að segja það, ég vil fá Þorgils inn. Það stytti, það ekki mikið eftir hlutnum. Inn með okkar. Er ekki 25 eða, er 24? 24? 24, já, 4 mörg. Kláran. Nú, herðu. Já, réttilega skref. En gott skot. Var þetta réttilega skrefaði? Já, mér fannst það sko. Eftir drippið samt sko. Ég, hann kannski tekur svo stór skref. Já, hendurinn uppi. Fríkast, Valsmenn ekki sáttu það. Og Arti Pétur leiklega 53 og 30 á klukkunni, fjögur mörg. Hvað voru margar sendingar, náður þessu? Nei. Var þetta fyrsta það? Ein held ég, ég held að segja ein komin. Já, fyrsta sendingin. Hvað stillir hann upp í þetta? Sérðu það? Nei, ég séu það ekki alveg. Ég var nú síns lína að vera þarna, mill 2 og 3. Á hægri væng. Já, Valsmenn eru svona að sigla þessu. Gegn, við verðum að halda fókus, það er nú 8 mínútur eftir, það er nægjum tími svo sem. Fjögur mörk, það er ekki mikið. Í leikið sem hefjast í Ólisteir Karla eftir korter. Já, þú ert að þeirra að spá í hérna Hafnarfjarðarstaðum. Já, ég held að haukarnu vinni. Enga tölur þar eða? Nei. Það heldur þetta að vera hörkuleikur eða? Já. Fætur. Ég er ekki frá því. Já, ég vona það sinnilega. Frábær skotan hjá Magga Stef. Þetta kom það. Hann var búin að geyma þetta í 53 mínútur. Já, skotur utan. Lít með að skoti fjærhorni. Ég bjóst ekki við þessu. Það segli í segjaliðir, haldi þessu áfram í 3 mörgum. Já, nægur tími. Það er virðast ekkert geta komið mikið nær en það, það er nóg tími eftir. Það er 6 mínútur eftir að leiknum, 3 mörg. Eymann komin í 6-0, vörn. Ellið og Maggi í þristónum. Sigurbergur og Agnes Már í bakvörunum. Já, mikilvægt að afgreða þetta með marki þessa sót. Sjáðu Alex. Rápalega gert hana. Flott gegnubrot hjá stráknum. Eymann áður keyra aðeins á þá. Það er náttúrulega. Já. Fríkast þetta með Magnúsi. Já,
Já, Óskar reyna að rífa upp stemninguna hérna. Það vantar ykkur stemningu hérna, líka frá bekknum og svona. Sigurbergur, Agnes Bóri. Hún byttu. Já, hann kemur hérna. Jajá, þetta eru nú félagar, þeir æfðu nú leikið saman hérna upp yngri flokkan í Val. Heldur, betur gamli. Þannig þetta er nú bara smá ást. Það var að vera að leysa þessa klippingu núna eða fara að koma klippinguna. Þannig að Kári endi ekki í fanginum á einu vardamanni þannig að Svenni verið að fylgjum, já, fínt, já, fríkast. Ef Orri fylgir út Kári í blokkinu, þá verður Svenni að eiga innlýsinguna, það er alveg á kláru. Skiptaður hann á hlutverk. Hávörð, hann er á ími. Tíminn. 55 og 20 á klukkunni, 4 og 40 eftir. Hendi fyrir að koma, já, hendur kominn. Já, þetta fer hann í frænda sinn. Já, uppskrift 2 mínútur hann Alexander fór rétt hann í andlitið á honum. Já, þetta geti mögulega verið dýrkeypt. Er vítið að fríkast? Það er fríkast lítið. Fríkast, já, hendi fyrir niður. Rétt rúmlega 4 mínútur eftir. Það þarf nú eitthvað mikið að gera samt. Sko við viljum að Valsmenn vinni leikinn þá fáum við æfingatíma, fleiri æfingatíma í Jón Ívars. Þá eru þeirri deildarbikar. Sammála því. Já, en við varum að bubba hérna Sigurbjörg ekki búin að eiga góðan seinni hálfleik. Hvað finnst þér? Nei, það er alveg bara hárrétt, hann er alltaf mæðið mikið á honum, það er kannski hægt að spila tvöfalda vörn á hann, meðan hinn er kannski að gera minna, hann er með 5 mörk í okkur leik, 2 klikku víti í seinna leik, já. Eða 3, nei, 3 klikku víti, já, 3 klikku, já, ég er ekki það þreytur að spila 30 mínútur, sko. Nei, mæðið satt mikið á honum sóknarlega. Já, vissulega er ég sammála því, en ég meina, þetta er, Jósef Júrits, ég held að sé endan að gera út þetta núna. Já, ég held að hann sé að innsigla þessu hann. Frára hálf mínúti eftir, 5 mörg, 26-21. Einu færri skora Valsmenn, halda vörn. Bara rólegir. Já, Eyjamenn verða nú aðeins að fara að taka skari hérna. Ekki vera að lengja sóttina á mikið á alla leið. Núna. Enn eitt vítið. Tíunda víti sem Valsmenn fá, nei, ég með fá. Þá kemur geitinn inn á. Já, hann tekur þannan. Hann er sjóðandi heitur, búin að sitja á bekknum í allan veginn. Búin að fylgjast með leitum líka, veit alveg hvar Kári er búin að skjóta. Já, já. Stuttan er ból, ég aldrei sé þetta aður. Veitum bubbir í saman ból, hvað ertu að tala um? Ég aldrei sé EIO í svona ból áður. Hann er alltaf með hérna hvíta hérna innanundir. Hann gleymdi á hann, strákurinn, mætti og seint. Hann mátti gera með þetta hvíta. Já. Uppi. Nei. Kári lék sér að eigu þarna. Örugt. Nú það fær ekki að klára. Já, Valsmenn alltaf einu færri í hvað, 25 sekund. Já, svo. Orri þarf að koma á bjóðis út í blokk. Kom út í blokk á Griffin og vinna aðeins með Jósef. Jósef er góður að vinna með Línu. Já. Ó, lélegt skot maður. Vel varir engar síður. Þetta er svona þetta er svona. Svo þetta er að rassinn. Já. Það er hálfmynd eftir, 4 mörg. Grétar. 11 eftir að vítið. Þetta var ekki rétt. Þetta var á kyrstaður ekki. Jú, löngu. Já,
þau neitt að stoppa tíman. Þau búin að taka hálfa mínútu. Aftur tekur hann niðri. Hérðu, þetta eru þrjú mörg, tvær mínútur eftir. Já, nú fara þær að byrja fram. Þetta víti tók hálfa mínútu. En þetta náttúrulega var aldrei víti, þannig að það var kannski að jafna það búin út. Það var aðeins að hugsa skytinu hjá sér, Þorlaugur. Já, Valsmenn verða að klára þessu sókn á marki. Hann er út af öllinu, hann að Jósef. Eyjamenn eru komin inn svona framálega. 3-3 eða svo. Svá smá hreyfingu og blindar innlýsingar á móti. Farið vel með þetta. Já. 1-20 eftir. Ég er fá Svenna hérna í hæri skiptinu að draga frá og láta hann aðeins spóla sig hérna í gegn 1-1. Nei. Jósef, glæsileg. Mikilvæg mörkinn hefur Jósef á lokakaflanum. Já, þetta hafði ég ekki mikla trú á þessu. Sterk gegnubrot hjá honum. Mínúta eftir. Á klipping. Og þetta. Nei. Ertu ekki að djóka. Þetta er bara, þetta er hætturast á vopnið þess. Það er þetta á bakið. Nú verða bara dómarar HSC að fara að fylgjast með þessum leikmanni. Þetta er leik eftir leik eftir leik. Ég meina, hann var ábyrgður á bakbroti núna, ef þetta. Það er með sýnist að vera bakbrotin. Vel gert, já. Frábælega gert. Rauð spjald á Orra. Þriði, tvær myndir á. Hann fiskað þetta, hann má alveg á það. Dómanni fjalluði þessa gildru. Ekki fyrsta sinn og vonandi en líklega ekki síðasta sinn. Nei. Sigurbergur með skot. Já, hann er aðeins að bæta í markareikningin hjá sér. Já, því miður þá. Gæti þetta verið orðum seint. Valsmenn eiga náttúrulega eitt timeout. Heiðar Þór. 30 sekundir eftir. Engi, já, Bubbi. Hvað? Sturla lætur verið frá sér. Það er enginn í markinu. Stoppaði tíman. Algjörlega vanhæfir til að dæmi sér deilkalla ATP. Ég er skild gremmið hans að það var enginn í markinu þegar Dolly ákveða að stoppa leikinn. Já, ég meina að vera hann ekki uppskýra spjald fyrir þetta samt. Ha, hann þorir ekki svona að horfa á hann. Hann heldur áfram matið. Þetta er að klárast, Maxim Akhmatjev, Valur er að innbyrða hérna sigur. Kæra marka sigur, Sveinn Aron Sveinsson skoraði hérna. 28, 24. Já, Valsmenn eru hér, já, hvað er það komnir í deildarbikarinn. Já. Fyrstu fjögur liðin. Hvað er það, Afturelding, Haukar, Valur og FH. Já. Það er spilað á Nesunu held ég. Nú, ekki Strangvöldinu góðu? Nei, ég held að þessi á Nesunu, allavega veit ég að það kvenna. Ok, það hlýtur að bara allt saman. Já, ég held að ég er 98% viss. En segðu mér, Maxim, maður leiksins að þínu mati í kvöld. Ó, þetta er svo leiðileg spurning. Bubbi var ágætur. Já, Bubbi var náttúrulega 50% markvæsli í fyrráleik, endaði með einhverja 15 varða bolta. Æ, það er erfitt að velja einhvern einn í svona leik, þá mér fannst enginn einhvern veginn skara fram úr. Og það er ekkert svar. Nei, ég er að segja, ég... Maður leiksins að þínu mati, Maxim Akhmatjev. No comment. Það er ekkert svar. Já, leið mér að hugsa, ég er alveg að reyna að hugsa það. Þorlaugur Árni Björnsson og Ramón Smíka Lánes, hvað fá þeir í einhver frá þeir í kvöld, Maxim? Ég fá út að borða á söpu fyrir tvo. Hvað er einhver fá þeir? Á hvað mögulegum? Upp í tíu, einn upp í tíu. 5,5. 5,5, Anton Rúnarsson, hvað var hann mikla einhvern fyrir þennan leik? Hann var tíu, Anton er kóngurinn. Já, hann náði setja mark sitt á leikinn, skora eitt mark í kvöld. En fyrir mér er enginn annar Hlynur Mortens, maður leiksins. Já. Þrjú víti í seinni, hann var góð. Já, þrjú víti í seinni, þetta er ekki spurning, Maxim. Nei, enda. Var hann svona efst í huga. En núna er Valur TV komið í jólafrí og við þökkum kjærlega fyrir hérna áhorfið. Já, bara allt þetta ár, já.
bæði í fyrra og í úrslitakeppninni í fyrra og deildarleikina nú þegar í Karla kvenna, Evrópuleikinn gegn Hafstum. Ég veit ekki alveg hvort við fáum Evrópuleik aftur eftir áramót, það spurning hvort að við leikum í Svarturlandi báða leikina. Það verður komið ljós en Arnald Arnarsson og Maxim Akbatsjev ásamt tæknideild Vals þakkar kærlega fyrir sig bæði í kvöld og í allt ár. Já, takk fyrir mig. Sjáumst á nýja ári. Já, gleðileg jól.